Got wan re îndirim bik daxist 29 milyara ceza. Ji 82 da daxist 29 a. Yani we 29 da. Me 29 da. Me fatorê xwe jî da. Ez çûm got ça îca dibê hûn nehatin imzê me jî qebûl nekirî. Ew va 2 milyarê we jî hîn ji mer makî. Temiz kaxetî de ça 82 milyar 25 gün sonra yazılmış yahu. Bele bele. Tişt nêdina wek veya hene heca bi destê we çixên dî vêya ve? Min nehat, nana ji min nehat min îmze nekirî. Wekî dê îmze kirî. Eva icraat do şandine kaxeta wan. A ev temiz kaxet ya ki bir fatore çi kir. 6 milyar pere roja dinê min dayî min mekîne xwe şûn distendî. Bele. Min stend Gavay deynê xwe dayî ku dawejê ket. Ne me filan di bîra me qaçaxê goyox tune me got lütfen temiz kaxetiya me bidine. Temiz kaxetiya me da me piştî 25 roja fatora me dî 82 milyar 307 bilmiyorum ji mer borç hat. Em çûn cem midîr. Midîr ev halê got werê nivîsînê na me got kê nivîskî tê bê wiya nivîskî me mamûra şer kirî me başka xiricil kirî tê ji me re derxist bo çi yê. Uydî destê we heye tiştek got na. Keçikê got bisezê derxim. Lê xist lê xist got Diyarbakir sîstemê zerî ev ceza ji we şandî. Me got em qebûl nakin. Me me da Diyarbakirê telefon me got dûrim wayê got em ê bên bîra we kontrol bikin. Ekîb ji Diyarbakir hat telefona xwe jî dan me. Got de herin cem wî ji we dananî ez ê bera ew bidime ez ê wî rezîl bikim. Me got de wele em ê herin. Em çûn midîrim va dûrim we rê Diyarbakir sîstem zerî divê me nenivîskî. Ev çawa tu ji me re wer dibêjî? Ê got neyse vir diwê ez ê ji we re îndirimê 29 milyar got îndirim. Na min ji lawkê xwe got de ka em ê bidin û em ê herin. Ma ê got fatora we jê me got çi deynê me hebe bihesibî. Hesab kir got fatora we on û çê jî we nedayî û on anha jî me got on sekîzê me got temam û deynê me got ha xwestikî 67 milyar ê xwarziyê min semtê min û wî ê pembo bû xist ber 10 jî ê min î pembo semtê min ew jî xist ber. Rabû merivkî me ji me re bû got me got perê me mer tune got va qertamî ew jî me çû icra kaxetî terq û ew jî lê xist me da me got tamam borcin qal me miş ev nekîtin me jî me got haydê ê wan. Ji da we yan na kaxet? Na kaxet jî nedani me. Perêk me danî giş li ser navê te û ê din û qerta te lê xistî. Pere jî û em hatin. Em hatin malê îsal Me lê nerî 82 milyar ceza sal çi rê dibê hûn nehatin we emze nekirî em jî duê nebirî me xistî ber on doquzê ê on doquzê min neçandibû on sekizê ekîb hatinê fatore girtin na me xistî ber hûn ê bidin dayî îcrayê car di îcralix ew pere bû tişkî din yanî me got me dayî jî dibê na we nehatî îmze nekirî em jî duêya 29ê îndirimê em jî nema qebûl dikin. Keyfî uygulama dê di keyfî uygulama tu nika belga jî sunmîş bikê. Kî vay arqadaş giş dibêjin em ji wan dibên ka belga me? Ka dênê bi çi ka belga me? Belga nadin me. Sibê kar ana ez li vir bipeyivim û mufetiş hat ew li wê de çawa bixwaze heya vê bike. Çunkî keyfî uygulama heye. Di keyfî uygulamê de Başî boşluxê dê tu nikar belge jî tişkî nake. Min dilekçe dayî, îtîraz kirî, telefon numarasîya me li me distînin, yaw düşünmüş bivê bölge müdürlüği. Ez Mêrdîn giyame orta vir û Mêrdîn 25 kîlometre ye. Ez 25 kîlometre rê hatimê, rê hatimê 25 kîlometre 15 deqe ye bi taksiyê. Piştî 15 deqa ji Diyarbakir bölge müdürlüği vê dilekçeniz incelemeye alınmadı. Reddedildi. Ka icazê ve ez çawa sunmîş dikim. Yanî tişt nade hinek belge jî nade. Artî bi çend milyar pere dayî min vê tene dayî splîta qetê min wan da kiriye. Divê te nedayî. Perêk min dayî hela ana ez min pere nedabê ez ê min deynê xwe nedayî dewletê min deyn derxistî min deynê xwe nedayî wê dewlet deynê xwe bixwaze ne normalî. Êg min dayî jî red dibe. Li Qiziltepe Mardîn şubesî Mardîn TEDAŞ Müdürlüğü de keyfî uygulama dibin. Hûn li vêya bipirsin. Saet jora trafo xistiye. Wê bên zaten gulekiriyê. Em nikarin lê em nikarin lê binerin çi qweys kîlowatê me çûye, em ê sibê çi qweys pere bidin. Em wêya nizanin. Wexta ku fatore ji me re em derin deynê xwe sewal dikin. Mesela 80 milyar, 70 milyar, 100 milyar deynê te hatiye, te te ev ceryan şewitandiye. Em dibên ka ji me re fatoralandırmış bike belgê bidime, wê belgê nadin me. Her perê xwe bide, wexta te perê xwe da û pê ve ez ê dû re belgê bidim te. A du da di hundir te da şêdê ez dixwazim ez perê xwe bidim. Ev hesabê benqê em derin hesabê benqê didin. Êm em bi vî hesabî bawer nabin. Ji bo çi em hesab li te da şê nadin em ji bo çi li benqê didin. Em ceryanê dişewitînin em nabên bera perê xwe nestînin. Bera duwereqakê ji me re nebihirin. Yalnız bera kîlowatêk em dişewitînin bera ji me bistînin. Ez ê bîra min wê bişewitînin 3000, a camêrkî di 4000, ê 5000 kîlowat em dişewitînin. Wexta em serê kîlowatekê milyonekê jî bidin dike 5 milyar pere. Bera heqê memûrê xwe jê derxê, bera heqê ceryan qaybî jê derxê, bera heqê arîza jê derxê, bera her 10 milyar pere, bera her 15 milyar pere. Vêya bi şêstî, bi pêncî ê hinga bi heştêyî çarpmîş dike. Wexta ez 5000 kîlowat çarpmî dişewitînim, wexta bi şêstî çarpmîş dike dere 300,000 kîlowat. 300,000 kîlowat îro tu bi hefsidî bihesibîni 210 milyar pere dike. Îca dibe çi? Ez te %65 indirimê dikim, ez te %55 indirimê dikim, kardeşim ez %55a te naxwazim. Ez ji min destê xwe millet di ber te venegirtî ne dij me re hîç nerîndirimê. Hîç nerîndirimê. Tu heqek me şewitandî tu ji me bistîne û tu me bi altmişa û seksana çartmiş neke. Tu ji bo çi sanayê ji me distîne? Te özel xet ji me re nekişandiye. Sê xetêk hatiyî gunda, ew sê xetê em ji wan sê xetana em ê ceryana xwe bikişînin. Wexta kîlowatekê em dişewitînin dibi şeş kîlowat. Biz bizzat bu şikayetleri yerinde görmek adına köylere geldik. Çiftçi kardeşlerimizle görüştük ve hakikaten ilginç olan raporlarıyla sadece sözleriyle değil raporlarıyla belgeleyen bu yolsuzlukları, bu keyfi uygulamaları yerinde gördük. Şimdi şunu net olarak söyleyelim. Birinin cezası var diye, birilerinin cezası var diye bölge halkının tümünden cezalandırılması elektrik üzerinden kesinlikle düşünülemez. Ve biz şunu net olarak sahada gördük ki bu sadece bir haksızlık değil, adeta zulme dönüşen bir tabloyla karşı karşıyayız ve sizler de şahit oldunuz ki belgelerle gösterildi. Verilen cezalar tekrar geliyor, kendilerini ifade edebilecek ne bir personelin olduğu, ne bir müdürün olduğu, gidilen yerlerde tüm kapıların kapandığıyla ilgili bizim gözlemlerimiz vardır. Biz bunu özellikle rapor haline getirip ilgili mercilere ilettikten sonra bu sadece o kayıtta kalmayacak bunun takipçisi olacağımızı buradan belirtelim. Ve şunu net olarak ifade edelim. Tarım İl Müdürlüğü'nden 100 dönümlük bir tarlanın geliri eğer 50 bin liraysa 40 bin liraysa TEDAŞ'ın aynı şahıslara verdiği 60 bin liralık, 80 bin liralık, 100 bin liralık cezalara şahit olduk. Bu giderler hariç. Biz buradan tekrar söylüyoruz. Hüdapar ilçe başkanı olarak buradan deklare ediyorum. Kızıltepe'mizin sorunlarına yönelmek sadece siyasi aktörlerin değil, şu anda iktidarda olan ve mevcut iradeyi elinde bulunduran herkesin bu meseleye yönelmesi, bunu görmesi, bunu sahada görmelerini, bazı müfettişlerin gönderilmesiyle ilgili taleplerimizi raporda belirteceğiz. Teşekkür ediyorum.